Horas malihita saluhutna. Huriani tuhata naong sahat di bagas joroon dohot namangihuto parminggon live streaming masuk mahita di parminggot tata paradi marohan ng pikirata martang yang nahohom mahita di ingan atabi. Amin. Tabuji tuhata marid de mahita sian buku de nomor 580 sada ayat sada sahat rodi ayat patuluhon. Marhite-hite goarni debata ama
dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Ise do na jadi nakok tu dolok ni Jehovah, jala ise do na jadi jongjong di hajongjongan ni habadiaon nai, halak pertangan na lidang dohot na ias roha. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, amanami saleleng nileleng na. Asini rohamdo na mga ramoti hami siyan na saylaon rasi rasa nuaeng. Jala asini rohamdo na mga lehon barita na uli, gabe hanguluan nami. Saya si maroham, say buhay marohanami jala lehon toddim na badiyay. Asa huwatu si hami sude panugunogum, dohot pambahenan mo na balgay. Paiyan mahatam di bagasan rohanami, asa mardame jala sonang hami, jala ibaru rohanami marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tangihon hamuma patik ni debata, sian patik patuluhon dohot lapatanna. Patik patuluhon, dan jadi dohonon goar ni debata, yang gosoture dalanna. Ayhona uhum na dosogot, akka na marsineang di goarna. Dia do lapatan ni i odo. Ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang hita olo mamurai, manang manolon-nolon, manang marujar-ujaran narwa, mana mangasi marhite-hite goarni debata. Ay dinatar sosak, dohot ditangiyang, dohot dipuji-pujian do si dohonon goarni debata. Ido sahatna atong rap manggido gugo mahita siya Tuhan debata, lau mangulahon naho bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon na hubar tupatikmi. Amen. Bata,
Tatopoti ma dosa tanah gudangi tua dopan ni debata tapauduk bema rohata. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang pargogo na suhatu dosan pardenggan basa doho jala rodi saleleng nileleng na do asini roham. Sai marpamuati maroham dihajahaton nami jala sai unang be ingot akka dosa nami, ay jot-jot do hami mardosa marado ponho, jala jot-jot do husungguli hami rimasmu, marhite sian pangalaw sion nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, sai unang paingot-ingot pangalaw sion nami, unang alang asini roham, sai rupi mahami, ho ale Tuhan debata hatuaon nami, palua hami, jala sesa dosa nami, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hata ni debata baga-baga taringot tuha sasahan ni dosata. Humongkop hita gabi dosa do ibana naso tumada dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digejang. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion Sian Rom 12 ayat sada sahat rodi ayat 2 tajahama margati soring. Nahwapoi mahamu aliak kadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamu madaging muna bahen pelian na mangolu na badia na hinalomohon ni debata ima hadaulaton ni namar roha. Ido sahatna martua dona tumangihon hata ni debata
Jala nau peopsa. Amen. Tahati dakon maha porsiaut tai, songon niha nahina tidakon idongat ta saha porsiaut di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon si Maria, nagabe-gabean sianto di parbadia, adorak sohabubuhan, ido tuhata, natubaw na bernit, di panghuman ni silatus, na mati trapajal lo ibana di haupinor silang, na tuat-tuan wanatoru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na suhot tu dosane, disimay ibana pamamulak sogot tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea dito di parbadia, jaladong sadahuria na badia, huriha to pandala Kristen akka na badia, dohot dihasaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sorasuda. Amen.
tabigima tikting masa di huriata. Tikting di HKBP Stoyo, Resort Sutoyo. Minggu 5 November 2020. Naparjolo. Goar doho topik minggu. Goar ni minggu sadarion minggu pa 22 hon dung Trinitatis. Topik minggu. Pasangap ma Jehovah marhite hamoraon dohot daging napaduahon tikting parbagason tikting paduahon naing majalo pasu-pasu pardonga saripion ma Thomas Victor Sinambela anak niamata Liberty Sinambela tubuh ni Inata Lisbeth Boru Tapubolon, ruas ni HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Sian Sektor Uki. Dohot Orwana, Butet Sri Ayu Madelena Boru Tampubolon, Boru ni Amata Hasoloan Tampubolon, tubuh ni Inata Nur Haida Sihaan, ruas ni HKBP Resort Marihat Distrik 5 Sumatera Timur. Pamasumasuon Jumat 10 November 2020 di gereja HKBP Stoyo Resort Stoyo masuk pukul siawib. Napatuluhon dana nasorang naparjolo di hari Jumat 20 Oktober 2020 di basa-basa tuata dosa dana bawa di keluarga Manogar Hutahayan inangi Santi Boru Pangaribuan Sian Sektor Perumpung Barat napaduahon di hari Rabu 25 Oktober 2020 di basa-basa tuata dosa dana bawa di keluarga Alfrianto Butar-Butar inangi El Seria Boru Purba Sian Sektor Penas napatuluhon di hari Jumat 27 Oktober 2020 di basa-basa tuata dosa dana Boru di keluarga Robi Pati Sijabat inangi Desi Ratnasari Boru Silaban Sian Sektor Gang 45 ipasdo danaki suang songoni natorasna napopaton ruas natambah mulai sadarion Minggu 5 November 2020 nunga di jalo gabe ruas di HKBP Stoyo Resort Stoyo keluarga naparjolo Manogar Hutahayan inangi Santi Boru Pangaribuan Rosian Gereja Metodis Indonesia GMI Immanuel Hutahayan alamat Jalan Kebon Nanas Selatan Tolu nomor 6 RT Sia RW 5 Sektor Perumpung Barat napaduahon Insinyur Effendi Tampubolon inangi Dr. Sinta Vera Renata Hutajulu Rabdo Tulu Danak daftar ulang alamat Jalan Raya Impres nomor 70 Tolu RT 0 Sada RW 0 Sada Sektor Condet napalimahon ruas napinda mulai sadarion Minggu 5 November 2020 nunga pindah keluarga naparjolo Sugianto inangi Teti H Boru Sirait dua dana pindah huria tu HKBP Resort Duren Jaya Distrik
Sapulusia Bekasi. Napaduaon Aron Siombing inangi Ika Mariana Borusilalahi do sada dana pindah huria tu Gereja Kristen Indonesia Manang GKI Harapan Indah Bekasi. Napaonopon Surat Epurus HKBP. Surat Epurus HKBP nomor 1272 garing sada 10 garing 10 garing 2020 ditujuhon tu sude ruas HKBP pospel pos parmingguan marhite uluan ni sude tirket taringot sentralisasi keuangan HKBP Piaraja Tarutung 20 Oktober 2020 terlampir. Napepituhon partangyangan sektor. Hari Kamis 9 November 2020 patupo niuriata do partangyangan sektor di sektor Warung Gudeg. Nama jabui partangani keluarga Situa Hasaragi Boru Simanjuntak. Alamat Jalan Perindustrian nomor 3 masuk pukul 10 sia 30 WIB. Napaduaon sektor Kampung Baru. Nama jabui partangani keluarga P. Lumban Tobing Boru Pakpahan. Alamat Jalan Perjuangan RT 010 RW 05 masuk pukul 10 sia 30. Napatuluhon sektor UKI tuan rumah kebaktian sektor tersebut keluarga S. Siburian Boru Siregar. Alamat Jalan Cawang 3 nomor 32 RT 10 RW 10 sada masuk pukul 10 sia 30. Di hari Jumat 10 November 2020 kebaktian sektor di sektor Cipayung Ciracas. Nama jabui pertengahan ini keluarga Nyonya L. Sibarani Boru Tajulu. Alamat Jalan Mandor Hasan nomor 7 RT 007 RW 0 sada masuk pukul 10 sia 30. Na pawuluhon pertukaran pelayanan firman sadarion 5 November 2020 tolu di Patupa HKBP Distrik Walu DKI Jakarta do pertukaran pelayanan mimbar Manang Parjamita hombar tu program dohot haputuson sinode distrik AKBP Distrik Walu DKI Jakarta dung sipul ibadah papungu tupak bantuan do tulaho manopang biaya program do operasional distrik. Tapasama di jolup itu gereja diinganan naung disediahon huria. Napasiahon Pesta Gotilon HKBP Stoyo 2020 sesuai program dohot kebutuhan anggaran ni huria. Pesta Gotilon HKBP Stoyo tahun 2020 patupao ni huria tama di Minggu 12 November 2020. Teknis pelaksanaan dibagihon amplop tusude kepala keluarga dibagion sada di Papungu jala di Papungu situa sektor B hasil ni amplop ima nagabe silua ni sektor Sipasaaton di Pesta Puncak. Ganuk paduan suara dot kategorial Marsibuan Siluan AB. Pelaksanaan ni kegiatan on di pasatu parhalado parar tahun. Pembagian dohot papungu amplopi di Patupa selama bulan Oktober. Ibadah sekolah minggu praremaja ibadah jam onom jam 8.30 dohot jam 10 sada
digabung gabe sahali masuk di ibadah pukul 8 WIB. Ibadah jam 15 dohot 10 lalu hot mardalan songona somal. Napa 10 laporan dan rencana program kerja serta anggaran seksi 2024. Ganuk kategorial dot seksi asa mambain laporan kegiatan selama 2020 tolu. Jala di pasar paling lambat di minggu pertama Desember 2020 tolu. Laho melengkapi berita jujur tahun nihurata di tahun 2020 toluon. Ganuk kategorial dohot seksi manusun program asa anggaran tu tahun 2024 jala program kerja dohot anggaran di Patupa hari Senin 20 November 2020. Pedoman program kerja asa disesuaikan dohot orientasi tahun pelayanan HKBP 2024. Tahun okumene manang buku panduan asa di bagian ketua-ketua dewan. Na pas 10 sadahon partisipasi jemaat untuk pembangunan. Disosoi tu situa sektor asa dilanjutkan pembagian dohot papunguhon formulir partisipasi pembangunan. Na pas 10 hon rapat panitia Natal HKBP Stoyo 2020. Hari Rabu 8 November 2020 rapat panitia Natal HKBP Stoyo tahun 2020 mulai jam 10 WIB maringanan di konsistori disusuai ma tusude panitia Natal asaro mandohoti rapoti. Pas 10 toluhon amplop pesta gotilon dihimbau kepada anggota jemaat HKBP Stoyo yang berdomisili di sektor Parserahan. Amplop pesta gotilon untuk sektor Parserahan bisa diambil di sekretariat gereja HKBP Stoyo. Napa 10 paton pertanggiangan bulanan HKBP di hari Sabtu 10 November 2020 NHKBP Stoyo patupohon pertanggiangan bulanan maringanan di lantai 2 serbaguna masuk pukul 10 WIB disosoi tusude NHKBP Stoyo asaro madohoti pertanggiangan bulani. Na pas 15 sumbangan di jalo sumbangan sian keluarga Grand Bruce Milorbur Rosti Boru Gultum bunga altar 5 November 2020 Hamoliateon di ulang tahun Parsaripion Pasapulu Sadata Hoton 26 Oktober 2023 dohot ulang tahun Rosti S Boru Gultum Pa O 40 tahun Sada November 2020 Laho pasikopot titingon boi mata jaha di titing cetak dohot barcode naung disediahon huria songonima saat dititing di minggu tasa dari leon.
of the goodness of God. Mare dehita sian buka di nomor 470 ayat sada dohot udutna lausi sommahita pasahat pelean na parjulu. Yesus
Sai rajai matataki manam kasih nabi sai patigil mingoli tumangi onatami. Sere arta he peng pe buat mati ho sude toni na pamataki ikon ho lo ani. Martangyang mahita. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Horasma dihita saluhutna. Dihamuna amanami inanami na posobulung doh sudai hita ruas nihuria na marpungu diari sadarion. Adorang sohu jaha hatani debata turpuk jamita dihita jalahu pasahat jamita anon parjulu majo hupatedahok kami diri nami goar padita martunas manulang nunga berkeluarga inata boru simajutak jalarap lunang dohot tita dison di basa-basahon tuhattado tuhami tolu yanakon dua bawa sada boru yanakon na parjulo nunga marhasohotan boru ni rajai boru sinaga nasida nuaing di pematang siantar jalanunga doksada pahuppu
ima pangguaran nami. Anak sipai dua radi mangihuton jejak nahu kahami calop padita di bulan Desember ma nang majalo pasu-pasu tohonan hapad di tahun di Piaraja Tarutung. Anak napatuluhon buru baru siduk pe siap persiajaranna jalan waing sedang melamar perkarijuan ibana sian Yogyakarta Gajah Mada atong amang doh inang doh tita sudi nang hamuna nahina holongan nama dohoti ibadah on sian inganat tabe manang inganan na meragam saula nari hupasat tama tu hita horas madi hita saluhuna hatani debata sian puda bidutulu ayat sia sahat rodi ayat 10 hujahama songonomma tarsurat disi pasangap ma Jahoba marhite sian hamuraunmu dohot marhite sian patumona anni sadok pangomuanmu. Jadi marsipijot ma akka sopom jala sirnip tuak anggur akka pangilangan. Di hata Indonesia di dok songonon muliakanlah Tuhan dengan hartamu dan dengan hasil pertama dari segala penghasilanmu, maka lumbung-lumbungmu akan diisi penuh sampai melimpah-limpah dan bejana pemerahanmu akan meluap dengan air buah anggurmu. Dipilit huliat tado pangibulan ni jami taon di bagasan padohan Najib Peki pasangap ma Jahoba marhite hamuraun dohot dagingmu. Muliakanlah Tuhan dengan harta dan tubuhmu. Taboto do amang dohot inang dohot tita sudi di poda amsal on takas do diajarhon taringot tu karakter taringot tu ngolu na di bagasan hasonangan kehidupan yang dipuaskan alaya dong dotong etika dohot moral di Papua di sini. Boido menyangkut tu pribadi pangajarione. Boido menyangkut tu keluarga. Boido menyangkut manang marhadu muat tu masyarakat. Alani macai perlu rikotdo jahota atusata. Alai sahat do tu nama kaporsiai jala mangulahon. Na pinabuah di poda manang di amsalo. Tu pribadi diajar hodo taringot tu na marserep niroha, martoruk niroha, kerendahan hati. Diajar hodo taringot tu radot, badot, burju mula ulaon, kerja keras. Diajar hodo nang taringot tu asa hot, asa setia, asa marsihohot, kesetiaan. Diajar hodotong asa boy kita memperlakukan orang lain secara benar, secara baik. Dang boy silomo-lomo, dang boy suka-suka.
terhadap orang lain. Diajar hodo asa menghormati pasangapon natoras. Dohot diajar hodo muse sungguh dia hita mengelola na adongi. Jadi kolan arta sinadongan mengelola pikiran, mengelola parrohaon, mengelola pakkatahion. Unak kolan nasala, unang gabi sihataon, unang gabi husip-husip. Di akka parsaoran di ngulu siganupari. Jalasada sian na diajar hodison ima hubungan sebab akibat. Tindakan-tindakan tertentu selalu menghasilkan akibat-akibat tertentu. Iman nun nataida diturpukon. Jala pakorhonna di masa kini di ngolutta sinuahengon. Saleleng mangulu hita dayot tado, idaot tado, sahat do tapak kilalahon perbue ni akka nataulay. Jadi halak namar bisuk, halak namar roha, ima halak nama make roha pikiran parbinotoan di padomu tu roha maulihati tu debata gabi di pasahat mai peleang persembahan. Jala akka halak nama roha manang nabi suki takas doi makabihari debata jala patujulohon mengutamakan lomo ni rohani debata. Nuaing diturpukom madidok. Jadi dak tawaranon alai paretta do. Sahlinari amang dohot inang dang tawaran bui manangdang. Khobar tu keputusan tabima dangi daw. Pasangap majahoba marhite sian hamoraonmu dohot marhite sian patumona annisadok pangomuanmu. Pasangap majahoba. Muliakanlah Tuhan. Memuliakan, menghormati, menghargai, memercayai. Sadala dunatulun. Dihormati, dihargai, alai dihaposi, dihaporseai. Ikon odo cara hidup ni hita sama hita. Molo ta hargai dongan, tentu ta hormati mai, tentu ta haposi mai. Di patik ni bangsa Israel memang diajar hodo. Asa ganuk gabi sada hatotuan kewajiban ditikki panen masa menuai ditikki gotilon ikko perjolo mapasahatot tutuhani tu debata patumona anni naniulai buah sulung nadumengganai ido. Jadi atsugari teori perpuluhan adong ma perbueni na taula sonari bulan November. Bulan November on. Berarti di awal ni Desember mannon. Perjolo do pasahatotta tu debata. Molo tadok majorupani sapar 10 siani. Sapar 10 sian jumlah pangomoani molido nota. Baru pe
Sagiom ma o gararutang on uang kuliah nidak danak on manuhor boras on onido. Ido maksudna parjulu. Jaidang jolo garano nakkanasing na tinggal 5 om matutuhani. Salilingon terbalik Suhardo carat tamangul. Terbalik. Jala ido mabain say susah ita. Hape molo tajaha di podaon ayat 5 dohot ayat 6 ngatorang disi. Didok di ayat 5 marhaposan tu Jehovah mahosian nasaroham jala unang marpangucadea ko tu pikiranmu sendiri. Takas torang dilarang mengandalkan pikiran sendiri. Tapi saya hidup apa tujuh. Say ibana matadda dinasa dalanmu asa ibana patigor akadalan. Ngatorang di pabua aturan alai torido perjulo talanggar. Itu memang secara iman molo berdasarkan marujah tu turpuk jami taon alai bahasat tamaunate ai akahautodo na daulay ai akahalwakodo na daulay ay nung ngatakas didok hata ni debata alay dak i taula dang i tapatupa lapatan ni dak kya hita pasangapod debata manang marhite pikiratta manang marhite rencanatta manang marhite gugotta apalagi marhite artatta odon aing amang dohot inang na ikut ta sadari disoddo kekeliruan na jut taula boido tapadumon tu Mateus 6 ayat 33 say jumolo ma lului hamu harajaun ni debata doh hati gorat. Apa yang Tuhan kehendaki, apa yang Tuhan maui, apa yang Tuhan ingini, mestinya ke sana perhatian kita. HP tapa habis ti kita gugota tu akan naik tabahonon nai. Tu akka odengon. Aidang no keliru hita. Om manuaing na ikon sahat tu hita. Molo dang tapasahat, molo dang tapakke nasa hamorauta. Arta sinadongan gugu pikiran dohot akana asingi gabi pilihan tu debata gabi pasangapon ibana daksi tong dope hita namar hapo satu debata. Olodorahita sipata, Tuhan aku mau engkau selamatkan. Tuhan aku mau engkau ampuni. Tuhan aku mau engkau tunjukkan jodoh dalam hidupku. Alai, Tuhan mengelola keuangan biarlah aku ya. Omman atarokoni amang dohot inang dak sitong dope hita maka porsiai debata termasuk di aha napi nasahat natuhita. Jadi ayat siaido oddolanna
Akibatna pakorhonna ima ayat 10. Amu kamang doh inang doh tita sudi bohado hita mangalo padok ni portibion jala patupahon padok ni debata ayang go portibion madok papungu masa gudang-gudang hape lao tinggal honot tadui alai debata madok sagihon bagihon sa gudang-gudang. Jadi hita jut loja papunguhon na naik tinggal honota. Dan masagihon mabagi asa gabe ula-ula ni debata hita. Patupahon lomo ni rohana. Nah kaning de detai torang do di baen di pabuai. Hata nak suaraki sai rajai madohoti sai denggan huhut sitong bain hatakku sai toktong sere arta hepekpe buat madiho sude todi nang pamataki ikon ho oluan. Memang ala berproses dope hita terus di ngulut tahun ikut toktong do ukap rohatta majalo panuturion siat debata asa diperbisuhi asa diperkukui molodang Tuhani marhite-hite to dina mangajari hita mengelola bahasa batak ni mengelola mangaraduti do mangaramoti mamakke na adongi susah do hita jalabudu gabi susah ngulutta disosohod do tu hita marhite-hite turpuk jamita sadarion asa olo hita mangulahon nataha porsiai di bagasan uduk dohot serep niroha. Ditik kita patupai tapasahat tu debata tapelehot tu debata tapagonggokpon tu debata taloas debata mangatoi perngulota asa diajari ditugu-tugu hita mengelola ima taruk muse mengelola na adongi jalasian hibul nirohat tata pasahat disima didok leonon nama tu hita gudang molo tapasahat tu debata dada gabe mangurui na adong dihita gariada manabai dok boy 30 hali lopit, boy 60 hali lopit, boy 100 hali lopit. Ido tajah di hatane. Amuak kamang doh inang doh tita sudi. Memang gudang do hita manang adong do rasyak kita. Boy do dirita sadiri sipata. Tuhan menyiapkan satu ember berkatnya, tapi kita hanya memegang satu gelas. Hita do buasa hulas sagalas latiup, bayi masih lianonna. Anggutok tabuan eber, bayi non nama, usehonon nama. Ay ido ban na didok, suk-suk. Jangan berlobi-lobi. Apakah hidup kita terbuka untuk menyongsong berkat-berkat Tuhan ke masa depan? Marse holak galas do dapat tiup-tiup.
Dongang ngaibuan berna ngaibuan ceret ngaibuan gudang mai. Apa sih umma? Serendah itukah pengharapan kita? Sekecil itukah pengharapan kita kepada Tuhan yang maha baik, yang maha besar, yang maha pengasih, yang mau mencurahkan berkat anugerah yang berlimpah? Di hita saluhutna amanami dohot inanami. Memang ikut tarenukut dohot bagas. Asabui hita masuk tu sada perubahan naik baru. Ikom mubado. Nakaning inan para rikami sebutahe. Tabu dengan hatani edde. Gabi ibaru mahamu itu tahe nakaning. Dung muba pikiran. Pemikiran kita dulu diperbarui, lalu kita akan berubah. Jadi sodo perju. Bohado hita mengatusi ngulutta pabahenan ni debata di hita asara di hita mangihut-ihut panugunugun ni debata tu hita ganu. Amang doh tinang doh tita sude na parpudi tarenukum ma didok hata ni debata sadario tu hita saluhutna. Tapakke mak, tapilihon mak, talehon mak, nasa na adong dihita, manak pei hamoraon, manak pei parbinotoan, manak pei arta, manak pei gugu, manak pei pamatang na hipas, dohot akan na asing. Gabi pasangapon debata. Tapasahat itu debata sian nasalas nirohatta madok mauliate hita ala mangulu dope hita ngulutai di leon ari-ari di pasahat tu hita sidalanatta pikiratta ulautta naing pasangat Tuhan. Odie de tau baru joton. Pikiraku ulaoku tau pasangap homai. Dungo manang modo mau hotok tong dilabuki. Gambaran dari kehidupan yang secara menyeluruh, secara total menyerahkan diri kepada Tuhan. Idora gabe masuk mana kaning tu edeni naposoi tabuhiak kubigi arotahe the goodness of God idote ahadu terjemah honotai kebaikan Tuhan. Omma, apakah kita terbuka senang menyongsong menyambut kebaikan Tuhan dalam perjalanan hidup kita? Marilah kita mempersembahkan segala sesuatu kepadanya supaya Dia juga akan memberikan kepada kita banyak dari berkat-berkat anugerah dan kekayaan yang Dia sediakan bagi kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate ma ali Tuhan hupasahat tami tuho. Marhite-hite hatam di Arianon. Disunggul hokkodo tuhami. Asaganu pami olo radi ukap laho pasahaton nasana adong dihami. Gugu nami, hosa nami, toddi nami, arta nami, sinadongan nami, dohot akan nasing nai. Naing gabi pasangapon homay. Jala tujulo onnek songonima perdalanan ni ngulu nami niat Tuhan.
Sudi napi nasahat mutu hami. Lehonon nami mai gabi pilihan nami Tuho. Nang diri nami, nang mulu nami. Mauliate maali Tuhan ala nihatam na hubigi hami. Loas mai maringan di roha dohot pikiran nami. Jala pergugui mahami, lahu mangulahoni di perdalanan ni ngulu nami ganuk marsada-sada. Huingot hami, akka dongan nami na di bagasan parsahiton. Lumubi na sida na adong tarsurat di warta sadarion. Amanami inanami na sida saluhut na narong dison. Henrik Manurung, Rusmina boru hutagao, Las Maria boru naingkulan, Nyonya Sintua Manulang boru manukalit, Nyonya Sianturi boru nababan, Nyonya Manalu boru simare-mare, Nyonya Barimbing boru mangunsong, Sintua Teha Panjaitan, Arifin Panjaitan, Horas Siagian, Nyonya Silalahi boru simanjunta. Dohot akka keluarga nami na hinaholongan nami ruas ni huriam manang di diape molohingot hami na sida nuaing na di bagasan parsahitot dope say homa manatap na sida ali Tuhan. Mga lehon hahipason mabasa-basahon hamalumon. Mauliate hupasahat hami Tuho. Latok tongdo di pasahat ho ragam ni pasu-pasum tu hami saluhutna. Diakka keluarga na di basa-basa ko yanak ko di nasida. Loas masa luhutna gabi di bagasal las nirohan nasida Tuhan. Aka program siulaun ni huriam dengan anon manipat na sa minggo tu minggu na nengro. Say homa na patuluson. Asa bui mardala dohok denggan. Jala sudi ruas ni huriam nama jalo pakubasioni. Taruli las ni roha. Apul-apul, gugo, songonima nang pahoton na porsiaw. Molo tungadong na di bagasan si taonon, paru kilon, arsak ni roha. Say homa mga puli, dohot mga lehon gugo. Tuak ka na nang mabuat haputusan, namat cay penting. Di pardalanan ni ngulu manang keluarga manang pribadi. Sa tugu-tugu maroha dohot pikiran nasida. Marhite-hite habisuhon na siyakko di bagasat dimi. Asabui dibuat nasida haputusan na dumengkan hobbartu lomoni roham. Pasu-pasu masude ruas ni huriam di ingananon. Pasu-pasu sude parhalado ni huriam. Rap dohot akka keluarga. Nang akka pangula na guktik ki partohonan na adong di resopon. Naniuluhon ni naposom amanami padita sawari togatoro. Say homa marguguyhon na sida sa luhutna. Dohot sude akka keluarga pe Tuhan. Say pasu-pasu jalaramoti ma. Mauliate ma ali Tuhan hupasahat tami Tuho. Marhite-hite hatam sadarion. Pasu-pasu may tuhami sa luhutna. Natong ali Tuhan debat anam. Di homa hagugoon hamuliaon asangapon. Wala niyon ro di sa liling ni liling na. Amen. Maredehita sian nomor 724 membuka sian ayat na perjulu uhut pasahat ton pilihatta. Tuhan dan mengolokkan
tangaki ni homai mangulahon holomi do pangalaoki sayo matulomi sayo matulomi. Hatana soraki pasangapon homai do pamaenaki pararat maritami pararat maritami. Hata moraoki tau pasangap homai rohana mulaoki marmarita nauli marmarita nauli. Sakmalomoni roha lanatani ngolukon topanohana ias asatama ajoro asatama ajoro. Tuhan baik mangolukon pamariai madiho pake manaikikon mamuji pasanganmu mamuji pasanganmu. Tangaki di homai mangulahon holomi dohot
Hatana soaraki pasangapon homai dot pamaenaki pararat baritai pararat baritami Taltahamo aroki tapasangapangoi rohana monglaoki marbarita nauli marbarita nauli Tatangyakon ma, piliat tanah tapapungon tuadupan ni debata, martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat hami ma, siyan na nilehon mi tuhami, pilihan nami Tuho. Say jalo mai gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon, pati buluhon harajaunmu di tonga-tonga ni huriam, dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutaddahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami, madok mauliate Tuho, marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasanani lehon ki ronirani pangatanku Osaromon gogong ki roisalu atapku Hupasahan itu rasa satokudo Alea manami na di Banua Gijang, say pinarbadia ma goarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa nidongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Ai ho dona puna harajaon dohot hagogon rodi hasanggapon saleleni lelekna amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sodakkon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakkon Tuhan de batama buhina tuho, jala di pasaurhon ma damena tutoddim. Amin, amin, amin.
Di hamuna amanami inanami sudeta hehita nomor pungu di bagas garijaon. Sonina kamuna amanami inanami nama dohoti pariminggu sadarion sian inganat tabi di sihadawan. Hami nama kubasi ulauta sadarion. Pasahaton tu hamuna saluhutna. Hata horas soras dohot. Selamat hari Minggu. Horas madita saluna. Tuhan Yesus memberkati. of the goodness of God.